Oligereria nago ndibona ndonse asobereta se maragoba yabono chikagikina nengo kualigania semesa ya mwangana mayense mo yabono maragoba inyora nerituko lya Jumanne ayibono nerituko lya 15 na gatatu asomwako yegabo echiri bubere na merongebere nebere boyikonesita tariki 15 na isato mutinyo mutangani omwako yega ningagirete buna lituko lya ondi yarengeri yana kualiganira century yobwekerano inyare ko gosansamuranira aselibwa na gukomanya aritwabere to kualiganira kurwa semambi yarenge ntambe weka chinse chigabono chiabono maragoba na manga kolekanire ninjiko kumanyanene akerokerie mbure nyinge gendrete gotwana boigo na macho gosarie bintu na boigo habangina batakana niko bagendrete kwegendereria achinsemo aimo yorogongo rwagusi ayo amo na yanda mange na kualiganira kumanya century yoboyekerano hilitirane nkoro kwa Vincent Onyancha. Kerokerie mbure nyinge gendrete ko niko wachinse mu abonchereria bange nigo bategerete no moichano ko bwatekana bunani gendrete go sombe bintu byabo hana bonchereria kurwa sensemo ya keroka mulike ito wa mangana mayamel mumanye na roboti rwa senchira hiyo bwikiranu Ogo chenchi akwelire ngati yengana egendrete koligererigwa imeyense engima na koligeri chibu igoreye mechando ekoleta anene chingaki embura nyinge egendrete kwene kigwa chinsemo imeyagusi. Asensemo ya keroka emeroberi ya kera lituko nigo yatenenire asegeka maega yembura enyinge gotwa na mache goterema asegeta seni yechigali ya Kisumu ndogo abo ase obosombi bwatenenete no bonchoreria boigo gotenena. Kuna abana bodaboda twabera affected na maja usemble ya Twitter sengi nchongi bitaro ya digite ibe minutinga nduriko nyara gusafirisha abantu ko mobile uchisaidie sengi njo bare maja kolete machega aishirega muono nale batebanga serikali ya county na serikali ya Kisii county mutu usaidia maja sengi njubuna njeko tebe ko biraro skenda se njo totegemea tukurusia abantu kurwali tu abasafirisha bone go bidi tu abaye kurumaga iyo irata kerego tu nalitoko nyaro muchacho lakini kero para kero ole mbia tu nonye no mugasongo toitole tokati nonye mabuli nonye ngene serikali tokonye keroka ke maene ya bere go tusunga sana senga kiembura imetara ya kuticha sana senga kiendambe ndio ndo tawatenga na serikali mtangwa nyanya tokona aseme tara ya bere go ticha senga kiendambe tuachane kiramo liwa kwa kwa teremo ndo nya se keroka ila tuchande gete noncho te yororo au tuchande geta senga kiendambe. Samuel Mogaka omoraibu abasae Ichuni Ward nere nigo asabire serikali ya county ya Kisii na Nyamira wesokia na korosia omochoyo okeroka elinde gotanga asare eye koletwa nembura enyinge bono ndonege chano kwendo kia bire keroka asabana bakobeka matunda asomotaro drainage bono teyo togo sababara ibaito kusiga gavana ya Kisii county ne gavana honorable Jaligo bameke situation uya kabisa babuse kabisa keroka ni njabu elinde banyara ko asete tu governors banegotiate barosie omuchokero kwa gumu keroba ino muya omwelio ye nigo chigali chogokonya kurusia amacha yo chekirana kurwa county ya Nyamira na Kisii ase chiagendera ko yarusia aroro ingo ripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Na ekiombe kamo kiabangina batakanwa niko bagendrete kurwa bosemia guchia sabangina banda batakanwa chinjere chokwerenda na baiko konyara kwegendere asobo gimoboiga ekiombe kamanyekanete buna sauti ya wajane niko bantu kurwa bosemia bubune nchire yamo yokobwatira na muliki itobo mangana majendemo Steven Namange. Ayo mongi no moboraka nyasaye na gwachete nichoto kwanerane nekiombe koreta mabatakanwa kurwa ase chibunge kianda chie county ya Kisii omwaka gatatu bono ndwana butako mungino muboraka umwana yaserigwe achigwechanda ngaki umwana oserigwe na bagocha se director mutebi umwana oserigwe school fees igwo bokongumbwate twacha hamo twabeke metwamo twateba bana kitogokora uyu no yo minto twachanga chibesa twamwamu naga soft loan enyone yane gocha sabura kabalesi kogaria
onde bwensi oigure kiombe ya sauti ya wajane gaki aturigiese turi aturangiri nturi gusaba transport nduri gusaba kende kigwa tutebiringa no bwate gikundi nigo tugucha pakororo twiche twabasomi twabatemuna mugo chamo muna mugo kora twegendererie obo mono kubwaterana kwabo kwabakonyire gutwara emiroberi emiya yogosirana kwegendereria ywere amo na obosoni bachengerete ubwa baire chirengare goikamache ngumbu pendesa ka device agateba ti esinginjo ni maite gusona pendesa amanyete gusona na nje manyete gutara na gukwana pendesa agatesa inginjo maite gusona sibiningi iyo ngwisaransa nabangi na mboro kibona to gusona bona bageni mbale batutalirete bagacha na bagatoya order y'ebintu chimati chianse bagatwa marieta nchondo saliga chigopie chinse chiri chobokendu bagatwa order nene nturi kunyara guikirani paka nduri kunyara kubanyara rindi batagiti chigopi nonye 200 kwanyora abakeba maite gusona ogosaba kwabo n'abasubati abatakanwa korema wesoki na gosoya byombe ebyo birabasire aseme chandera abo abangina baliska mbaramanya mbarasomi kuguchime bamanye kera basomi kuguchime bamanye nga ninkyo mungi no muboraka gwetera nali barabeka nama ayo mungi no muboraka no muntu bwengenjo asekenyoro nichuto kwanerane emyaka 3 magayo guchaka gwekiomeke gia sauti ya wajane nigo bona bagote bagokeire emirobiriri banyarire gutwara gwikira boniga ase barosirie bintu bune bimboboletiga na banyarire gusirana wetero murobiri obo otebo banking ase bona bwatama na sama tukagocha wetera gutwara babwatani abange n'abasubati abanga aboraga kubwaterana banyarire gwikeri amarora mange ginko reporterere taseni kia Ndizi TV elietaliane ndemo Steven na gotikana no roboti rokore no goika sensemenda maiga yekombe kyobo choli ni chimbibe IBC konyara gochaka sentunde ya kabere kurikia abantu buna bakichikura account Nyamira litukulia lero nigene kyumu baromoke bwa abantu banyara kwerikia buna bakichikuro muri kichukura se county ya Nyamira jobu mange na roboti rwa senchera yobwagale aseri tukolia kabere yo moroberi bwe kwerikia chikura abantu barawa kemono babeire bagwesokia omukarani oyo mubwe kiombe kia IEBC Abdi Nyanumba asege tuekemo Amayia Township Ward County ya Nyamira natebe mbure nyinge ya tuete litukolia igoro njabeteke gutanga abantu abange gwesokia omoroberi oyo no chagete yesterday turachaka senjira irengi yabona asengenjo challenge senjiror nambe ya mori tukolia igoro mbura ya tuete nyinge sana ekagaranga abantu mbacha gwesoki bacha kubwata chikura ambaibere yutsi abange most na butoko target and them very motivated oyo mo ase bali bakoriye kirego kyo MCA Amayia Township Ward Samuel Ontari na sababa menyi banyamira gwesoke nako bwatekura igo togo sabanga abantu baito banyamira babwata chikura asobonge ekiagara chikura na chekerwanero kiranyale kolete change na magendera asobuma bwabo abamenyi banyamira mbasa bwako bwatekura elinde batoro murayora chiko bakonya bana Kenya mbatagete kubwatekura embura yasalitiwara kona gocha bare andi tutete kubwatekura ekiagere kura nere kogera obwe kura muraye kura no muraye tutagete bachora oyo gotokonya bwa magenderera obonongo ba haji basoka sobonge babwata chikura linde tonyara konya Nyamira yaito special township ward tigaba nyare kubwata chikura elinde rito nyara gochora omorai oratorai bia omate umbia gwechorera bono mbia twechorera abarai tocha ochorerwa mawete natio yo bachorere ekiombe kia IEBC ngia sabuge tare binyoro ime na gosomya abamenyi banyamira igoro yo buya bwoko bwata chikura no ena ndaba kwa chikura ba etapaka imelisa bwa karo mundu atete kubwata kuro tanyara wiki town ya senjone chibes chibole tarari no ne pikipiki ende banyara kubwata so bonge ekura yago nerengao yao Kinko reporter ya Ndizi TV Korwe County ya Nyamira iritariane Job Maangi
Na goika sense mende home bwa Center for Disease Control na bwatani ba Kofi Annan Fellowship Foundation ni gobagendrete gosira abantu elikonyora maigelio hanene sense mo yobo chenu buna Dr. Jacqueline Musinya uyotenete nsemeyo abereka okwana n'abantu kura nsemeyo igochinga kichumuri kitokura se county ya Nairobi Innocent Onyango hanyaro gotwaliganiria horobochirwa senchira yobikirano. Obomo bwa Center for Disease Control n'ababwatani ba Kofi Annan Fellowship Foundation batwalete umusangerekano bw'abamanyi boko rubo rwalia imeyoro wango Africa asomo bugani bole sereni aiga Nairobi. The Africa's new public health order has 4 very key pillars. The first pillar is strengthening our health institutions on the continent and the country level. Second is building and strengthening our public health workforce. Third is strengthening our partnerships. And fourth is local manufacturing. Chingwana nigo chiakoletwe eliogo sigeta ababwenie kurubora ibobwenete na obobwenia asenjere bwenete asoro wango Africa. Must have strong health institutions on the continent. At the continental level, at the regional level, and at the country level. Second is we must have the right experts to be able to run those institutions. Moye uyu nigo chengerete abara yemerongebere abagendete ko soma maiga yokonyore sponsorship kurwa ase kiombegia Kofi Annan Fellowship Foundation. Amona bali banyorete libagali yokonyora masoma yuabene ngamono musubati to Dr. Jacqueline Musinya yabelia. Opportunity ngia asenje first of all buna musubati naende una a professional ya public health na I'm hoping inge kerona kodri ni nyara kobagingo enane contribution yane nyara kobagingo support amangana public health in Africa naenda se Kenya yons. Mwako yo igani go ikirenga kialenge gyogotinya oburayi bwokurwa obubwenia uchiya asabanto imeyoro wango Africa. Kuripoti ya Ndizi TV ko Nairobi Elietaliane Innocent. Na maiga y'omugavana we county ya Kisii Elvis James Ongwae konyara kuralibu na ensemo ya Ogembo somo chibo Ogembo nigo chika wa municipality nigo chinga kechomo teni wejira se county ya Kisii Ojwangi Mengo anyare go kwa na mange ibuna omochi Ogembo ogo chika wa municipality na ende ninki go chika kolekana asensemo yo Ogembo ya ikire municipality ego ba govern independent semi autonomous na bere ankari county government lakini ande yetenere radio kase okora services gite merobiri nere municipality yakora nande bonete gotenere omotenere yakora ku municipal manager na bwata bakori gase balense yayi oyo amabo muhimu akora nere ne director ya municipal services oyo na chinga kia yuagendrete oyo koligie kiro kyo gavana me county ya Kisii wegoro bunge nsemo ya nyalibali masabese keli machogo digagendrete ne ganga ya yo wakire koko na boigo kuruo bokonyi hasenchire mo yoko nyara gosira chisemi aniga gocha matuka makema iga yokurwa ebasi goche skuru ya bungota egotoka nsemo ya nyalibali ka ukwana asenseme yo nigatebere buna agochi kubwatira n'abantu bonsi anene asogo ikirania chira nigo chinga kicho machogo atebere buna eganga yaye no gokonya abantu bensemeyo nako bayikirania chire kiri abandi batarayikirania nagote yabuna bali bayikirania nsemeyo nigo barara magendera nyarega kobeka nigo boigo abarayikorwa sensemeyo ba moiro koboko nagote yabuna baje kumubwatisia haso koligie kirogo cyo gavana me county ya Kisii inakomranje kimya santo kwama baka mwaigo musa korigereria barimo korigereria punge minister yentu barantu asana sana ekarongo buri swali punge nga inkige kogera e baraka nga yaire tera koraki na kio makosa tegia ya macho kunaga ndoto kubwatia na ende na wategia bantu bami ndoto korigereria kuya umungano nawe no mubege tuje baraka ruga gusi tinta yetuwatura yeta asako iroka na alisobo bacho unataka kuborio baba no muntu yimo mayekura na mama yote wako mheshimiwa macho kutikura na endo ile ndio kwa maega otolete ile yori na tumogoteba asase niwe amson wake nengi yana na tuanjire na twagokire muna injengo agata abantu bande kurumambire tukirega ranya rega tumaji kuragira
ya kumakira biyomono ogende chiskuru chigoroma chitarengo nochire ogende chiskuru ebinte bingiriro ogende chispring ya manche ebinte bingatokore gango wakiro mesmu biyomono nyasago semi na gotigara samangana harengete boigo chisemine libuna ense ya Kenya nigo ya mentino barobwa abantu bakonya chi scholarship kurega Kenya go cha sense ya angare ani gagocha maiga yomure wense yu ara sense ya Kenya setaro ya matukane ka ukwana maiga yokobeke se numure wenso muskuru Kenyatta nigo bate abuna igo mentire bono omubaro yokorwa Amayia Ensa Eyemo chimye ibere nigo chinga kie chumure wenso muskuru Kenyatta hate abuna nincheremo yokonyara gotwaro bwa matobu yana bekosirana ase We have dedicated ourselves to rekindling and amplifying our linkages, and we've demonstrated that intention earlier today with the signing of additional protocols to our existing MOUs to increase scholarship offers by the government of Hungary to Kenyan students from 100 to 200 every year with effect from this year. And our bilateral cooperation has also made a significant pitch in health, agriculture, and water management systems. Na boigo omurai wekiama kia UDA boigo romo konyo omurai wense Dr. William Ruto igobona nyare kubolia bantu weso kiana kunyara kubwata chikura maiga yekombe kyobo chorne chimbe IBC gochaka kurikia abantu bujase ntunde ya kabire boige entunde yomoleka ukwana ime ya Langata si county ya Nairobi Ruto niga atebire bunachinga kechi abasa wante weso kia sobunge elikonyara kubwata chikura nigo boiga bolia basai babase wancha gotumekuwa nabana siasa elikoleta buraburu chinga kiecho Ruto nigarokane komochi omurewe kyamagia ODM Odinga asogote abuna tiganyare kone chisere chiaye unenchire mu yokweligerika rokyobura ya sobo chori nebo chokoleka no mutinyo gatano na gatatu koyega bochiri bubere na 22 tangu jana tuko na exercise ya kuregister new voters. Mimi nataka nimuulize every Kenyan wherever they are, if there is one single patriotic duty each one of us must accomplish, is to form the next government using your vote. Do not complain. Do not argue. Please take your vote and vote for the right people. Take your vote and vote for the right policies. Take your vote and vote for the right government. It is you to decide, and you cannot decide if you do not have a voter's card. Tunaelewana? Wacha tuheshimiane. Na mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, please, wacha fujo. Wacha mawe. Wacha vita. Wewe pengeneza sera usia wa Kenya. Kenyans are listening. Wanataka kusikia sera yako ni gani. Na wachana na handouts. Hawa watu hawezi kununua handouts. Tafuta sera ingine. Tuongee na vijana wetu nyumbani. Vijana wetu wachukue kura 2022 wachague mjumbe wao na presidenti wao. Tuko pamoja. Na abarai babatami bechisegi kurwa se county ya Nakuru ni gobono banyare kubolia banasiasa ane bali bakolige chikura kone kibunango kwana bali amangana yomulembe babaso kwana amangana yogo atana na abantu nabego goturubania omulemba sense ya Kenya ane keretorochi obochori obodene bakora wanu mubwatani obo Patrick Gitinje nigo batebere buna chinga kechiga chobochori niga abanasiasa awente konda chimemechi abana kone kibuna omulembe kone kiwole kera engaki. Tumeona amani imeanza kupotea tangu tuanze 2007 mpaka saa hizi. Tumeona siasa zimeingia, incitement imeanza kutokea, hate speech ndio hiyo. Kwa hivyo tukasema ni vizuri hata sisi tuweze kuelezea wenzetu wanasiasa kwamba vile wanaendelea kuongea bado inaendelea kutukela, because kwa saa hizi tension imeanza kuamuka kwa sababu ya hii siasa. Watu wameanza kuwa displaced. Tuko na sehemu ambayo watu wameanza kuwa displaced. Ukienda tumekuwa na displacement Tana River, tumekuwa na displacement Laikipia, tumekuwa na displacement West Pokot. Na tuwezi tuka-afford kupata IDP wengine. Sisi wenyewe ambao tulifukuzwa tangu 1992-2007, serikali haijaweza kutushughulikia. Saa hizi tumeanza kupata new displacement. Tunasema kwamba sisi tunakashifu yale mambo ambayo imetokea ya displacement na serikali iweze kuchukua kazi yake. Pia
Wanasiasa tunawakanya na tunawaambia kwamba we are watching you na His Excellency, leo hii tumekuja kuomba wewe, uko tuna miezi 8 kwa ofisi ambayo tunakuomba hii leo usikawache hawa waadhiriwa ambao waliosimama na wewe na tukakusanyika hapa Nakuru na tukasema ni wewe, usituache namna hiyo. His Excellency the President. Gotigana na yomo bunge omwingi West Charles Nguna ni gobona nyarega koboria obumobwa oka One Kenya Alliance kwende kibuna nkoa baroko boko okobuna kwebyama na korosi wo omwe byama gosechi coalition ka okwa na nsemo ya migwani asenseme yo ekero ale kuraji basari ligate birobuna omobwa oka gose One Kenya Alliance onye bago chikobwa asobo chori obone boli bosio okobanyare kubwatana ne byama binde bunencheremo yokobwa asenchera yobororo. Let me say unity in diversity is very important, and we are calling upon the OCA principles to unite and even to seek alliances with other leaders, because it's very critical we win these elections round 1. Otherwise, our community as campus, we are not going to be in opposition again. We have to take our people to government and ensure everything is properly arranged. I'm calling upon all the members to unite, all the principals to unite, so that we can have a One Kenya unity with everybody included in these elections. Na kuika sensemo ye chigosoli kemina na giaf kone niko kagendrete a senseria ya Cameroon muri kito chigosoli Ndemo Steven na mange kurwa sebiti chigosoli. Nakorero manchemuri asomoro belibwa AFCON special astukolia mamera na African Cup of Nations agendrete Amayia Ensa ya Cameroon aso mena gotebia mange gwetani alitokorera segeti omanchemuri tukolia igoro nigo twachagete entunda ya gatatu go round 3 ya NSML ye chirombe ase chitimu au chochiko gosoli egosoli yabo yo muri gosoli ya gatatu Amayia chirombe chirichiri omanchemuri wikira bone genyora mali tukolia igoro ntoigeto mweli o group A abwa se timu ya Cameroon ya alitaka gosoli ne timu ile kaine buna Cape Verde kondo mwanje muri karishita kamera ngo kianda cherete nige timu ya Cameroon na Cape Verde chete makali yegolia yemo ase golia yemo abono ase timu ya Cameroon nonyeti ya igeti okogani kulikwa yagwa toko bwa chiko soli chonsi sato chirombe yabete na mbe yemo ime ya group A mega yoko bwa chiko soli bere na kwenda makali ya gosolia yemo inyira mwanje muri witerese gosoli na abu nigo mogosoli Abubakar we timu ya Cameroon avungete golia ya gatano na kwa top scorer wikira boniga abu asaru mogosoli mutangani ko mungase kere gosoli ime ya entunde ya AFCON South African Cup of Nations totena yo mwanje muri ase gosoli ndia gosoli tikuigoro nigo timu ya Ethiopia na teko gosoli ne timu ya Burkina Faso abasi timu ya Ethiopia yanyorete point ya yentangane magego siri meno bya ibitangane bibere abono maga yo kwenda makali yagoria masegoria mone timu ya Burkina Faso nikobona Burkina Faso yabete na mbaibere nonyeke bwata chi point inyenye ne timu ya Cape Verde tokoleli head to head kare timu ya Burkina Faso ne timu ya Cape Verde cha umirana nigo timu ya Burkina Faso ite timu ya Cape Verde abone si timu ya Burkina Faso irigoro ya Cape Verde nonyeke bwata chi point inye go kiravoniga abase vona Burkina Faso na Cameroon chenyo libagalia bene useli bagalia direct kwenda ime ya round of 16 timu ya Cape Verde wikeganye chigosoli chirombe chonsi entonda ya gatatu ko group A mpaka group F erore gosenebe gatechi timu chiri chinge cha bere na mbai 3 chiranyolire bagalia bene se timu chirinye chiri timu cha bete na mbai 3 ime ya chirombe au konyorali bagalia bene lyo kwenda ime ya round of 16 omwanje muri ntobwati chigosoli au chirabe ime ya group B C D E na F katia iga ese wiki etole koranti mukichiri chiranyoli bagalia bene lyo gusuka mutu nyorabuna asentunda ya kabere geti muna Algeria ya sireke meneno kiaye magayo kwenda kwenda makalia se gosoli entangane igontore timu ya Algeria abanyangongo bwabongo igabega kombe kegia African Cup of Nations mbanya leko bwa gosoli yabo ya yo moya libare usembanyoli bagalia bene lyo gosoa asentunde kubwati ya mamerene ya African Cup of Nations nyirabona kurega segeta seni kia Ndizi TV ndabe togote bikiregento kira korekane ko rwa senseli ya Cameroon nabuna butambe ile Italian Ndemo Steven captain 001 wechi gosoli
Na hekero kelito tigarete asenseme yo ye chigosoria sense yo ya Cameroon enko yo nigegendrete koko saligwa goti ya Malawi amo ne timu ya Senegal aside kachia butokiro jide kenemerongebere nenye chia butokire asebo no goikira boniga onete yo nyonsiri wa sonde ekero kelibale makale ligene lisagero aseligena lisagero boigo enko yende gendrete koko saligwa se margoba ya bono jide kechiga nigere timu ya Zimbabwe na boigo ne timu ya Guinea aside kachire emerongebere naisano kolende ondayo onyonsiri onde igobale makale ligana lisagero asirigena lisagera nayo agendrete kurwa sensemo yechigosori nyarisato ntokomanya sobwagale na lyaba kago kolekana gwikira bumoncho muligereria ngo ikomori wamangana magia hase enchera yobo ikiranwense yamo yabono margoba kwakirambya mono haso gochara ko yatengera kurwa Ndizi TV hobo nsubu mugusina bo igobali mwensi tobwatira na SMS yamangana magia na bali baliganya mangana yanko bakira mbiya mono gendra gotengera Ndizi TV buna botambe berobere nemengeto kwaliganretyo mwelyo wa mangana magia tumera nisatu chiabo tukaseri bona ende ninyale kogo sansamura neletirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.